Seja muito bem-vindo a mais uma novela da vida real aqui do canal Vida de Campo na Prática, que está todo dia com vocês com pelo menos dois vídeos diários. A não ser que tenha uma viagem ou falte luz em vários dias, mas todo dia tem vídeo para você. Já são mais de 2.700 vídeos que você vê sobre a nossa vida há mais de 3 anos de canal. Hoje estamos cortando lenha ecológica. As madeiras, as toras que secam no mato e tem que ser derrubada para aproveitar de alguma maneira, porque estão secas, são árvores mortas pela própria natureza que a gente utiliza como lenha. A Sophie se diverte buscando os ovos do ninho dos ovos. E tudo acontece aqui na vida de campo, na prática. Hoje está aí Tchutchi Carmen trabalhando e fazendo lenha de verdade, como tem que ser, mas lenha ecológica. Aqui na nossa agrofloresta, o sobrevivencialismo é o plano para o futuro e o minimalismo é o que a gente planta para colher. As crianças brincam de fazer caverna e tudo acontece de maneira peculiar aqui. Aperte o cinto, segure-se na poltrona que começa mais uma novela da vida real. Hay Chucho y Carmen buscando leña ecológica, leña que ya no tiene árboles que ya no tienen vida, que ya estaban secos y que a gente usa para leña. A gente no derruba ningún árbol, a gente solo usa árboles, esas árboles que están secas para leña, que ya no tienen vida. De palo y se dará buena ceniza. Ay, mentiras. Buena brasa, digo, es que digo yo. Viejo. Ajá, ¿eh? Este está bien. Esta es mi casa. Esta es la de Georgia. Esta es mi casa. Entra ahí. Esta es mi casa. Su cama. Deite ahí a ver. Aquí está mi casa. No tiene luz, pero bueno. Aquí está mi casa. Y aquí voy a arreglar un poquitico para que muestren la casa de Sebastián. Muéstrenla. ¿Dónde está la casa de Sebastián? ¿Qué? Bonitas. Y la de Jeves es grande. Es bien. Mamá, ¿tiene ¿dónde? Otra cortina por allá. Mm. Está Geo. Ahí adentro está Geo. miren por dentro. Aquí es donde yo perdí. Y aquí mira por acá. Aparecí. Yo valgo un poquito aquí. Y cuando no, yo no tengo tanta luz, hago esto. Y tarán, me llega luz. Me llega luz. Pessoal, Alex está asistiendo ahí unos vídeos. ¿Para qué, Alex? ¿Qué? Para aprender cores. Para aprender las cores, ¿no? Ajá. A gente deixa ele ver vídeos assim para ele ir aprendendo as cores, as letras e os números também. Te gusta? Meia hora a gente deixa ver ele todos os dias. Vou ver outro e vou ver outro e vou ver. Show. Aqui eu estou fazendo arepinha de farinha de trigo, que hoje está o Chucho e a Carmen aqui ajudando a trazer o leite. Olha só aqui o gatinho preto, esse vai ficar conosco, ele é todo preto, é o mais grande, muito esperto. Pessoal, agora são 9 da manhã e já começando a chuva. O Chucho e a Carmen estão trazendo lenha, olha só os troncos que eles trazem de lenha. É madeira que está na selva já caída, derrubada, que eles não derrubam, está já no chão, então eles aproveitam
y tracen, es leña que ya no va a crecer más, ¿no? Que ya no nos está seca, ¿no? Sim, então, corrigindo, essas árvores, esse tipo de árvore, não é árvore que está caída, é árvore que está seca. Ou seja, ela já estava seca na natureza, eles derrubaram, mas podem ver, árvore seca, né? Não tem nada de verde, não tem mais vida. É árvore seca, que é normal, ali também tem uma árvorezinha seca, do lado daquele cedro, depois outra hora a gente mostra. Ela seca, então como aí na mata mesmo, tem árvore que cai só, ela seca. Então... Chucho e Carmen, quando eles não têm trabalho no sítio deles, eles necessitam trabalho. Porque deles trabalham e com esse trabalho eles vão lá em Miguel e compram comida, compram tudo, porque eles têm que esperar a safra para ganhar bastante dinheiro, né? Mas enquanto isso eles vêm e trabalham aqui. Aí Chucho disse, tem alguma obra para a gente fazer? Eu disse, não, agora obra não, Chucho. Então deixa eu fazer uns dias para buscar as árvores que estão secas. Então ele foi lá em cima, lá onde se põe a mangueira de água, que a Sofia vai também lá, e eles tiraram. Então eles estão tirando todas as árvores que estão secas e baixando para cá para transformar em lenha. E olha a qualidade de lenha. Essa aqui é a lenha seca, ó. Que já estão atuando aqui. Isso é árvore que estava de pé, seca, e olha só. Olha o que é essa madeira, amor, o que é essa lenha. Lenha boa mesmo, lenha seca. E ali vem o Chucho com um palitinho pequeno nas costas. Por que não traz o mais grosso, Chucho, esse pequenito? Por um palitico que ele traz nas costas. Eu vou buscar dois desses lá agora, Chucho. Então ele traz isso aí, é madeira. Essa madeira estava de pé a árvore, ah, verdade? É. E por que ela seca, será? Na naturaleza mesmo, ela seca. Na própria natureza, né? Tem uma seca, então ele está buscando a seca atrás. Corta e transforma em lenha. Aí depois também que depositar, que chenar de lenha aqui e ali, deixa no próprio tronco, né? Que vai dar para cortar depois, né? Ah. Isso é. E a Carmen, ela trabalha direto, parelho. Quando tu conheceu a Carmen, ela já era assim, trabalhadora. Sim, já ponia comida para trabalhar. Cupertino é tio de Chucho. E ele conheceu a prima e se apaixonou pela prima. E fez família, cara. Aqui, como poucas famílias, né? Um se apaixona pela prima mesmo. Oi, meu amor. Três quê? Do outro lado. Limão ou laranja, ó, que encontramos aqui. Lima. Ah, espinho, então é limão. Lima. Olha o espinho aqui, ó. Não, limão, pero isso limão. Aí sim vai ser como difícil para crescer. Não, já está crescendo o solo aqui. Pero con esta madre mata, entonces arrancar esta y sembrar la madre. No, esa mata, esto se la lleva después que diga crecer. ¿Cómo? Después que esta diga crecer. Crece, pasa. Claro, ahí pasa esa ahí. ¿Tengo otra semilla ahí, no? Entonces saca, deja yo te dar. ¿Eso es qué entonces, limón? No, si legalmente, ¿qué mata era esta? Será como lima, ¿no? Es que allá hay una mata de lima, quién sabe con cuál se parecerá más. Não, eu creio que é limão, isso é limão, para ter o espinho assim, lima não tem esse espinho. Tá vendo aqui, dois espinhos que tem? Não sei que mata era legalmente. Será que tinha naranja? Verdade, parecia como... Um mandarim. Aham, igual, casi igualito a la mandarina. Será limão desse... Onde la siembro? Onde tu crees que é melhor? Eu creio que é por aqui mesmo, Chucho, porque essa terra é buena. Ah. Tipo aqui nessa árvore aqui, ó, nessa pedra aqui. ¿Tiene otra ali o no? Dos, ¿con qué? Ajá, este sí es limón. ¿El limón? Oh, qué bueno, limón, Sofía. Y eso da rapidito, el limón no demora mucho porque tiempo. Porque se está naciendo ali no mojado, va a nacer aquí claro, también, sí. ¿Verdad? Claro. Porque esa tierra es negra, buena. Este huele diferente. Oh, nació do nada ali, mi amor. Alguien qué jugó bueno. Una carocha de limón ali y nació. Oye, un día fresco, pessoal, no tiene... No tem sol, já parecia que ia começar a chuva. Deu uma chuvinha, parou. E uma chuvinha pequena e parou. Essa lenha aí foi que eles trouxeram ontem. Só que essa, pessoal, essa é uma lenha boa. Já vai.
La sopa de esa leña fue que les pusieron. Esa es una leña muy boa, entonces estamos colocando ahí del lado del forno, que ella no se molla, o sea, no pega lluvia, y esa es para usar cuando a gente va a hacer pan. Intentar hacer lo mejor que pueda, cuando intenta el marco, tengo que darme el número, mamá. 3, 2, 1, ¡pum! ¡Vamos! Consiguió. Mire. Mire, quiero una mora. Venga, pues. Póngalo ahí. Una mora. Por aquí, mire, tiene moras buenas, mire. Por allí. Pase por aquí, mami. ¿Y otra? Ay, hay otra, sí alcanza. ¿Pregunte? ¡Suélteme! ¿Y otra? No, esa no, esa no está buena. Allá, mira, hay una que usted alcanza. Por ahí no, mami, por la parte de abajo. Por aquí, mi amor. Esa le falta, hija. Un poquito allá. Uh-huh. Allá, mira, allá. Esta no sé. Ah, esa está buena. Aquí, mire, hay una. Venga por aquí, mire. No, aquí, de más allá. Ahí, mami, mire. Allá, mi amor. Ahí, esa grande. Aquella, mami. Ajá, y más arribita hay otra. Esa está buena, hija. Le quita eso. No ve esta, mire. Alexa, no ve esa. Aquí, mire, hija. Sí, ve. Aquí, ve. Tome. Ve. Tome esta. A mí me lo quita esto. Tome. ¿Se me gusta vos? Ya, mi amor, con ese tabón. Todos los días les pegan aquí a moras de esas ahí. Y siempre te... ¿Vocês vieron a Jordani tomar un té bien amargo, un chá? Porque allí te pegó una virosis. O Sebastián fue primero. No día, na terça-feira, él no fue para la escuela, no fue en aula, porque solamente fue Jordani y a Georgia. Porque él estaba con dolor no estómago y ya te vomitó. Y después que le vomitó todo, él le ficó bon. Yo di también ya para él y él le ficó bien. Y ontem, Jordani, él comió por la mañana antes de ir para la escuela, todo. Y fue para la escuela. La escuela, después que ya tiene comenzado a aula. A comadre Nelly llamó pelo radio que a Georgia, Sebastián y Geo, les iban a decir porque Jordani
estaban con dolor de estómago. Tao él deseó y vomitó. Y ontem él descansó una parte de la mañana y la tarde. Y hoy yo di un chá para él. Y ya ahora él está mejor, gracias a Dios, está mejorando. Entonces, yo también estuve así, mas yo no vomité, uso dolor no estómago y pronto. Alexia, ella teve un poquito de dolor no estómago, mas ella ya fue no bañero y botó todo y fez. Teve diarrea unas dos veces, ella fez durante el día y ya pasó. Ador do estómago dela. A Georgia, gracias a Dios, no pegó. Y o Ale tampoco, ¿no? Entonces, por eso que hoy o Sebastián y a Georgia están para la escuela. Y o Jordán y él ficó en casa, reposando, descansando. Y en la segunda, si Dios quiser, van los tres para la escuela. Ahora voy a ordeñar a vaca maleada. Ya tengo pasto ahí para dar para él. Estoy llevando aquí unas cascas de banana también que la gusta. Voy a colocar pasto para becerra. Y aquí va mi ayudante. Va a descansar. Voy a descansar un poquito aquí. Él la fica brincando con a Carmen, falando y gritando en tabuela. Que descansar ahora. Voy a llevar a becerra para ordeñar a vaca. ¿Qué voy, mi moza linda? ¿Qué voy, lindona? ¿Qué voy? ¿Qué voy? Sí, sí, sí. Vos es muy linda. Vos es muy linda. Hola, Lepsala. Una piedra que la ama ficar. Y el camino está ficando una maravilla, bien limpiño. Ah, vos ayudó. ¿Vos ayudó? Hola, se la falando que está ficando limpio porque es la que ayudó a limpiar ese camino, que estaba muy duro, pero él ayudó, por eso que está ficando limpio. Esa Alexia la falló, pues a la gente se divierte con él. A vaca serena hoy está bien tranquiliña, la aperto do pie de goiaba, descansando yo caballo y a egua, más para cima, casi no final del primero potrero. Ya a vaca serena pesó al más unos 10, 15 días un máximo para el dar criado, que va a ser muy bom. Ordeñé, ya tengo a leche ahí pronta, ya está a vaca serena, los caballos, la encima, vaca maleada ahí con una becerra. Ahora voy, opa, ya caí, pegar unos ovos para comenzar a hacer los bolos para el aniversario de Alexia. ¡Sí! ¡Opa! Dos ovos aquí de recoler, voy a dejar dos. Y ahí alguien te pegó un abacate, eso para ver si estaba ya pronto. Y yo chuchufalo que está pronto, entonces alguien te va a pegar los otros que tenga ahí. Más antes vamos a hacer esa de abajar frutas con una garrafa. A ver si conseguimos hacer para abajar, pegar las frutas, ¿no? Que es más fácil. Ajá, vamos pues bajando. Yo levo, fila. No. Hola, Suela, que es que la leva a leche. Hola, que ya está un buena ruma de leña. Esta leña es muy buena, pessoal. Ya encheron bien la no forno. Ahora a que sobró, están colocando, a que ficó, están colocando aquí
para gente usar aquí en un fogón a leña, donde gente faz todos los días a comida. Esta leña es muy buena, enciende súper rápido. Y aquí, pessoal, yo estoy ya comenzando con los preparativos para el aniversario de Alexia. Estoy comenzando ya con el 12 de leche, estoy haciendo para rechear los bolos. Ahora está comenzando, ainda falta. Y Alexia se divierte con el papá. Y la fala que ya es día de aniversario de ella, que tiene que brincar mucho, mucho con ella. La fica se divirtiendo a todo momento. Estamos aquí en casa solamente con Jordán y Alexia, ya luego deben llegar las crianzas, o Sebastián y a Georgia. Ya está prontinho, pessoal. O lazo que ele está espesso, diminuyó bastante. Y ahora ya voy a dejar el enfriar para colocar en una tapioca. Y después colocar los bolos, que ahora voy a comenzar a preparar también. Sí. Finalizamos aquí más una novela de vida real. Então, Alex, vem comigo. Vem cá, vem, cuxi, cuxi. Não esqueça, entre no nosso link. Like também, mas deixa eu falar do link primeiro. Entre no nosso link da Amazon e compre qualquer produto que você desejar, desde papel higiênico até para peças para o seu carro. Até supermercado você pode fazer aqui. E a gente ganha um comissionamento, isso é muito importante para o canal. O canal, para receber alguma coisa e para continuar vivo, ele necessita que você assista a publicidade e esteja sempre conosco. E o que mais que eu vou pedir? Like. Aqui. Like, olha para os amigos do canal. Aqui. Diz. Compartilhe. Vídeo. E diga, amanhã é meu aniversário. Amanhã é meu aniversário. Ei, amanhã vocês vão ver vídeo do meu aniversário. E o próximo vídeo que vai rolar agora à noite vai ser o vídeo da preparação do aniversário da Alexia. E já começou. Ah, o doce já está pronto. O doce já está pronto, agora a torta. Vamos nessa. Tchau, tchau, pessoal. Beijo no coração de vocês. Não esqueçam de estar sempre com a família Vida de Campo na prática e nos vemos no próximo vídeo. Tudo bom, tchau, tchau.